Ei chunga Lalpa lawm chun ram, chu rama chun mi ṭhuoi a ta, mi pêng a tih. Neina tui le khuoizu luongna ram chu Lalpa chunga hel naw phawt el unla. Chu rama mihai khawm chu ṭi bawk naw ro. Ei lem zo el lem ding a nawm. An inhumhimna chu tep lo mei mei a nih. Lalpa chu ei kuoma a um a nawm, anni chu ṭi naw ro. Ei chunga Lalpa lawm chun chu rama chun mi ṭhuoi a ta. Ei chunga Lalpa lawm chun ram mi pêng a tih. In hmun a hrilna an kher naw nih. Voizanin Lalpan hmu thei lo ram a hau a. Lalpan ei tiem fuk lo ram hi a hau a. Nangma tieng mihriem mithmua i thlir rama i tiem hai kha Lalpa ngaia ram an lo tling lo tam tak a um a. Chuleiin Lalpan voizanin nang le kei hin ei ringnun hi mi sukpung a nuom a, mal mi sawm a nuom a. Chuleiin voizanin Pathien thu ei ngaithlak ding ei dit. Ei chunga hin Lalpa lawm phawt raw se. Nang i lawmna ni lovin Lalpa lawmna kha a nih. Lalpa mi sukpung a nuomna chu. I lungawina ni lovin Lalpa lungawina a nih voizan hin. Ei dam sung ni hai ei buoiin. Aw, ei hlimna ding ei hnaw ta, ei lungawina ding ei hnaw ta, ei lawmna ding ei hnaw ta, ei chawlna ding ei hnaw ta, ei ta ding fonga duamin hringnun hmangin ei sawl em? Lalpan min chawltir a nuom a. Ama hlimna pek a nuom cheu a. Ama chawlna ṭha lem pek a nuom cheu a. Nangnia chawlna ni lovin, nangnia hlimna ni lovin, ama hlimna sukpung pek a nuom cheu a. Chuleiin voizan hin ei chunga Lalpa lawm chun ram mi pêng a tih. Hmu thei plot a lo ni naw khawmin chuonghai neka tlo lem Lalpan ram hi a hau em em a, chu ding chun voizan hin ei chunga Lalpa lawm phawt raw se. Thlaraua revival dawng ding khawmin ei chunga Lalpa lawm phawt a ngai an sun naw. Joshua ruoia Jordan an kan ding khan, insukthienghlim inla, Lalpan thilmak a thaw ding a nih, Pathien inpakin um raw se. Lalpan Jordan a kaipui ding lai khan, Jordan an kai theina dinga tui an sira a kang theina dingin insukthienghlim ro, Lal thupek a nih. Pathien inpakin um raw se. Pathien mi kan ding le, Pathien mi pawl har ding le, Lal lunginsietna malsawmna dawng dingin, voizanin ei nia hluilawn thil lai ei de hawn phal ve a ngai a nih. Ei mangṭhat ngam ve a ngai a nih. Ei hnung ngatsan ngam a ngai a. Ei inṭhepuina hmun pei kha Pathien malsawmna ei dawngna hmun ding a nih. Ei inṭhepuina hmun pei kha Lalpan ram mi pekna ding hmun a nih. Chu ding chun ei chunga Lalpa lawm theina ding chun voizanin Lalpa lawm zawng chu iem a na, Lalpa dit naw zawng chu iem a na ti hi ei hriet fie ṭhe a poimaw a nih. I hriet fiena hmuna i thlang ngamna kha i damna ding hmun a nih. I hriet fie a Lal thu i ṭan ngamna hmun kha Lalpan ram thar a pekna ding hmun che a nih. Lam pahni a um a, in ma hin malsawmna le ṭawngsie ka sie a nih. In damna dingin malsawmna thlang ro, Lalpa inpakin um raw se. Lampui pahni a mi khing maw a khawm ko chu ro, in damna dingin malsawmna thlang ro tiin a mi la phut ta awn. Voizanin lampui fie kawkin a mi khing maw ni Pathien. Khaw tieng lampui am ei la hraw rawp ding. Ei dit dan sie lalin, ei nuom dan sie lalin, ei ṭha ti dan sie lalin, fel le ṭha ei ti hai po po sie lal la po po voizanin. Unauhai, pa rangin ṭila inṭhuoi hai sien la. Krista mawina ei nuna hin inbel thar ei tiu a. Krista ṭhatna hi ei nuna inbel thar ei tiu a. Chu chau chu a tling a nih. Krista felna le Krista ṭhatna a naw chun tukhawm inhmu tling tak tak naw mei ni. Bawm khata inlawi inla khawm, silfen khat Krista silfen inbel ṭawmtu ei ni naw chun inhmu fie thei chuong naw mei ni. Lam intlawn tak tak thei chuong naw mei ni. Leiin chun unauhai, Lal nauhai lo fe nange chu silfen hai lo indang a lo ti angin. Lalpan mal a mi sawm tumna lampui hi, aw, chungtuor ni puiin ṭhengin rinumin harsa sien la. ta khawm, Lalpa ching a ra suok theina dinga Lalpa lampui a mi thlang pek a lo harsa khawma ei thlang ngam a poimaw a nih. Chu ding chun vawizan hin in hmain malsawmna le ṭawngsie ka sie a nih, in damna dingin malsawmna thlang ro. Pathien a va ṭha de aw, inpakin um raw se. Nang le kei misuol malsawm tlak lo hi mal a mi sawm nuom hlak a. Malsawm tlak lova nun ei hmang lai khawma mal a mi sawm lem chun, ka thupekhai in zawm chun in rama thil ṭhahai fang in ta. Amen. Hallelujah. Amen. Mei ni lovin lu a siem ka ti cheu a. Hallelujah. Amen. Pathien a va ṭha de aw, ama ringtuhai ta dingin, ama ringna innghat mihai ta dingin Pathien a va ṭha de. Khawvel hnam tina Lalpa ta i ni ti hring an ti cheu a. Amen. In rila ra dam, in ran ruol dam, in hnuoi rahai nasa takin sukpung pek ka ti cheu a. Deuteronomy ziek a chun, a hun taka chawm ding cheu le in kut suok po po malsawm dingin vana a robawm ṭha chu hawng pek a ti cheu a, la ti pei ni. Lalpan mei ni lova lu a siemin, hnuoihnung ni lova chungnung a siem a ti cheu a nih. Lalpa inpakin um raw se. Unauhai, Pathienin mal a mi sawm tum dan hi mei ni lova, a mei tieng ni lova, lu nina min changtir a nuom a. Hnuoihnunga ni lovin Lalpan mi dawmkang a nuom a. Taksa rama khawm ni sien la, thlarau rama khawm ni sien la, Lalpan nauhai mal a mi sawm tum dan, mal mi sawmna zawna ei um a poimaw phawt. Chu ding chun vawizan hin a lan hnu le, unauhai, Pathien thu tam tak ei ngaithlak ta a, ei hril thlak rawn ta em em. Pathien thu ei ngaithlak hai po po kha vawizan hin ei hringnuna chawmtu ni dingin la lut thar ei tiu. Pathien thu hi a tling a nih, Pathien thu hi a tling a, thil a thaw thei. Mihriem hi chu ei inhal rakin ei inhal ṭha thei le, ei invuok khawmin ei invuok ṭha thei nawh. Amiruokchu Lal hmangaina rawl ṭawngkam khat chun misuol khawm a deng thluk zo a nih. Pathien inpakin um raw se. Unauhai, vawizan hin Pathien hmangaina hlung, chu chu ei damna a nih, ei mawina a na, ei hratna a na, mi dawmkangtu a ni leiin chawimawi tlak Pathien a nih. Ei chunga Lalpa lawm chun, chu rama chun mi ṭhuoi a ta. Vawizan hin hi thu hi zan hi lai Lalpan a mi pek chun kei khawm kan ngaituo a. Lalpa, ka chunga hin i lung a awi zo dim maw? Ka insung ka enkawlna kawnga ni sien la, i ram ka enkawlna kawnga khawm ni sien, ka lungril ka ngaituona, ka taksa le ka kuthai khawm ni sien, Lalpa, malsawm tlakin ka va fai zo naw de ti chu kan hmu a nih. Pathien malsawm tlak ei ni theina dingin Sam ziekin iengtin am a ti a? Lalpa tlanga chun tu am lawn thei an ta, kut fai le lungril thienghlim put a, hlep tuma inkham ngai lo mi kuoma chun, chuong mihai kuoma chun Lalpan malsawmna pêng a tih. Vawizanin malsawmna dong dingin unauhai, ei fai tawk am ti nin fing ei tiu a. Suol thupha chawi pei. Vawizanin Pathien thu ei hril nuom, ei chunga Lalpa lawm chun, Lalpan Israel nauhai Kanan rama ṭhuoi lut a nuom a, an thaw lo ram ṭha lem luttir a nuom a. Lalpan tiem ram, Kanan ram ṭhuoi lut a nuom leiin, chu ram chu an hluo vang vang ta. Chutaka chun Mosie chun enthlatu mi 12 tirin ram chu a va enthlaktir a. Chu rama chun va fe inla, ieng ang am a na, chuong ang ram ngirhmun chu, puon in lal amanih, kul nei amanih, annawleh chu ram chu a che hnawng am, a hnawng naw am, ram upa a nim, ram ngaw a nim, ram naupang a nim, fe inla huoisen takin va enthla ro a ti a. Chutaka chun an fe a, ram chu a pumin an va enthlak vawng a. Chutaka chun an hung kir a, survey report an pek a. Anak thlahai dam, mi lienhai awm khat tak tak el kan hmu a. Keini chu khauphar ang chauin kan inlang a. Anni khawma khauphar ang chauin an mi hmu a nih. Chuleiin chun hang inthawk lang law naw mei ning ti ta a. Chuonga report a ṭha naw tieng panga a tam lemin an pek chun mipui pungkhawmhai po po chu rawl insuoin an ṭap a nih. Unauhai, vawizan hin Pathien kut a tlin vei le, Pathien kut a hrat vei le, ieng dinga ring zo lova beidonga an ṭap el am a na? Pathienin thaw thei naw khawm a nei nawh. Unauhai, insunga khawm en ro, i ta ding chun hrat tak tak khawm an um thei. I pasal en ro, i nuhmei nau le te en ro, i hne ruol lo khawmin an inlang ve thei a nih. Unauhai, ei chunga Lalpa lawm chun chuonghai chu sukzawr thei a ni nawh. Ei chunga Lalpa lawm phawt raw se. Ram mi peng a ti, ti unauhai. In hmun le ram a lel lel naw, Pathien dit dan ram kha ni mi pek nuom chu Lalpain. Leiin chun aw, a beidongin an ṭap a, an phunchier ta a nih. Vawizana Pathien thu ka hril nuom tlawmte tia point pathum ka hril nuom hi lai thua chun, Israel nauhai hi Pathien ṭhatna an theinghil rawp a. Pathien malsawmna an dong huna chauhin Pathien an hriet fuk a. Eini chu Pathien malsawmna ei dongna hmuna khawm Pathien ei hriet fuk nuom le kar chang chu, anni chu changkang deu an la nih, ka ti nuom a nih. Eini ruok chu malsawmna ei hmu le aw, chu malsawmna chu Pathien le inthleng ei nuom pei a. Malsawmna ei dong khawma Pathien hmel hriet duh an pei. Aw, rethei ni, retheina Lalpan a mi tuom khawmin rethei khawm rethei thiem lo ei ni nawk a. Ei rethei vei le aw, ka nun bek hang hmang dik ka ti ti a. Pathien thu hang inhu, hang insuk hausak khawm ei tum chuong nawh. Ei retheina lunghadamna dingin, insunga ei hlimna dinga ei lawm thilhai ei lak lut a, lawmna mi petu, mi pe chuong si lo hai. Chawlna ṭha mi pe chuong si lo, drugs, zu, thil dang dang. Ei insung kei nawi tu an ni zo ta. Nu le nau an dam ta naw, vawisun hin kohran a dam zo ta naw. Unauhai, ei chunga Lalpa lawm raw se vawizan hin. Ei um dan tinrenga Lalpa lawm raw se. Lalpa, Sam ziekin ka ngaituona hi i mit hmaa thlum tak ni raw se. Pathien inpakin um raw se. Ka ngaituona hi hla takin nangin i hriet fai vawng a. Ka ṭhung le ka ngir khawmin nangin i hriet a. Ka fe le ka hung khawm nangin i hriet a. Aw, Seol-a zal a siem lang chu taka chun i um a. Tuifinriet tawp te um lang khawm chu taka chun i kutin a mi chel awm si a. Hallelujah. Pathien mi hriet phak naw reng reng ram ril a lo um lem hi. Pathienin a mi them phak naw reng reng ram hla lo um chuong naw a. Chuleiin chun vawizan hin ei chunga Lalpa lawm phawt raw se. Lalpa lungawi kum thu hril ve ta dingin lam thar Lalpan min hrawtir raw se. Israel nauhai chu Lalpan mal a sawmna hmun peia an hlim em em a, petu an lawm chuong le. Tui a pek a le, tui a pek leiin an lawm a. Tui a kang phat an chier nawk a. Malsawmna kang huna chier nawk pei hlak hai. Tui a khan chier a, Lalpan tui a sukthlum pek a, an lawm em em a. Insawn ta ro a ta, an insawn nawk a, tui a lo um naw a, an chier nawk a. Thlaler ram ṭawla Lalpan lungpui a sukput pek a, tui an dawn a, an khawp an hlim. Petu Lalpa an lawm chuong le, tui a kuat ku khan lawmna. Fak ding an nei naw a, Aigupta sabelhai le intung an ti an chier a, an hringna sangain an um a, an beidong em em. Lalpan vana inthokin sa thlang pek a, chawm ta char char a. An lawm em em a, petu Lalpa an hriet fuk chuong le. Lalpa lawm la, lungril dit zawng peng a ti che, Pathien inpakin um raw se. Lalpa chunga chun chawl la, a ti nawk pei a nih. Chuleiin chun vawizan hin Lalpa lawmna hi a tlo a nih. Lalpa chawl ei ti a, i um dan ding chu Lalpa chunga innghat la, ama chu ring la, aman thaw vawng a tih, Pathien inpakin um raw se. Chungleng vatehai ngaituo ro, bu an tu ngai naw, an sik ngai bawk naw. Lo an nei khawm ei hriet naw, bu an tu khawm ei hriet naw. Unauhai, vawizan hin kawite an nei ve le, Bu an phur suol ve ngai naw. In poimaw in Pa vana mi'n a hriet a nih. Hallelujah. Chuong chungleng vatehai nek chun in hlu lem si a mi ti a nih. Vawizan hin Lal thisen man hai ei ni sawn naw. Lalpan man to taka min chawk hai ei nih. Lalpan a min chawkna hi a man a tam a nih. I taksa Lalpa chawimawi ro ti sawn naw. Hi taksa hi ni Lalpan a dit. Lalpa lovin vawisun hin lam lawn la khawm Pathien i ngai hun a tlung ding a nih. Jona chu Lalpa lovin lawng a dit tawkin inhawi ti takin aw, in innar sien la khawm lawng sunga Lalpa chung lawm ve ta naw. Lalpan a kirsan nal nal a nih. Nakie ta inpakna lai sang ang khan iengkim dei sung kim te leng la khawm, in bu zawl hai la ṭi ka ta dingin vawizan hin iengkim na insung kim te leng inla khawm, in du du fa in dawnin, sil le bel in ti din neiin, in le lo inhawi te um inla khawm, aw, Krista ṭhang naw chun in hlimna bu zawl hai kha mazuk uoi chauha, an te hai le lim le lum tawh tawh din bu zawl an lo nei a, mazuk uoi chau tawh chun lunginsietna nei lovin an bu ei thai ta ra, ei hnawt ta rang khan, vawisun hin i hlimna bu zawl hai kha Lalpan a la ṭhing pek ding che. Pathien boin khawsa thei ning ngai hlak inla khawm, kei hi a bul le a tawp chu ka nih. Lalpan a ti. Pathien hi ei tawpna ding a ni leiin Pathien hi a poimaw. Leiin chun vawizan hin i hringnuna nangma dawn tleitu ding chein tu am a poimaw tak? I hringnuna intlawnpui dingin tu am a poimaw tak? Nangma suklawm tumtu ding chein tu am a poimaw tak? Vawizan hin ei chunga Lalpa lawm raw se. I lawmna ni lovin Lalpa lawmna kha a poimaw chu. Kha chun Lalpan ram thar peng a ti che a, hringna thar peng a ti che a, lawmna thar peng a ti che a, inremna thar, hmangaina thar, hadamna le chawlna ṭha, a nauhai kuoma Lalpan a min ṭhut pei ding a nih. Lungawi taka ama zui chu a ṭha tak a nih i ti theina ding chun i chunga Lalpa lungawina kha a poimaw. A awi naw chu naw, lungawi taka ama zui a ṭha tak a nih ti sak hlak la khawm i lungawi chuong ngai naw nih. Lungawina neitu Lalpa nangma ṭhang tlat naw chun. Chuleiin chun vawizan hin ei chunga Lalpa lungawi theina ding chun a point poimaw tak chu hun liem ta a i chunga Lalpa ṭhatna kha theinghil ngai naw rawh. Hun liem ta a i insung, i mimal nun, Lalpa malsawmna po po che kha tiem rawh, tiem rawh, cheng man tam a nih. Theinghil ngai naw rawh. Ka chunga hin Lalpa ṭha nih. Ka insung hin Lalpa ṭha nih. Lungngaina le beidong le mitthli tlakna hun um sien la khawm i chunga hin Lalpa hi a ṭha nih. Chuleiin chun hun liem ta Lalpa i chunga ṭhatna kha theinghil ngai naw rawh. Lalpa chunga lawmna i nei ve theina dingin. Aigupta rama thil mak tak tak a la thaw pek a. Thlaler hmuna thil mak tak tak a la thaw pek a. An mitin an hmu tir a, a takin an fakin an dawn tir khawmin aw, Pathien ṭhatna kha an theinghil zung zung a. An lung a awi naw a, hi lai hin an ṭap a, Aigupta tieng kir an rawt a ni kha te. Lal siem ei tiu a, hotu pakhat siem ei tiu a. Kir ei tiu, hi lai hin ei nau le tehai leng leia thi el dinga, kawlnama thi el dinga, masala man el dinga, hi laia ieng dinga ei fe am? Thaw ro, hotu pakhat ei ta, Aigupta tieng kir ei tiu. Kir zai an rel a nih. Pathien an en naw leiin. Thlaler hmun rinum tak tak ṭhuoi a. Harsatna le beidong le ram ṭawl po po ṭhuoi thlengtu Pathien kut kha an hmu fuk naw a. An harsatna char maw, hmelmahai lienna char kha an en a. Hmelmahai lienna char kha an en a, Pathien lienna kha an hmu naw leiin kir zai an rel a nih. I hringnuna hin Pathien thilthawtheina le Pathien ropuina i hmu china, i hmelmahai i hne thei lo ding anga i thlir lien pha pha chun i hringnun hra loin kunin chau rong rong hlak i tih. Voizanin Pathien kut a tlin a nih. Leiin chun Lalpa lung a sen a, chang 11 a bung 14-a, Lalpan Mosie kuoma, Hieng mipuihai hin ieng chen am mi ngainep an ta. Anni laia thilmakhai ka thaw an hmu khawma ieng chen am mi ring lovin an um ding. Hrem ka ta, suklungzing ka ta, nangma hin anni neka hnam ropui lem le thilthawthei hnam ka la ngir ding a nih, Pathien inpakin um raw se. An mi ring naw leiin hienghai hnam hi bohmang an ta. Anni inthawkin hnam ropui lem le thilthawthei lem inngir suok ka ta, chuonghai chu ram inhluotir ka tih, Lalpan ropuina chang raw se. Chuleiin chun hmun rinum po po tuora kum tam tak rinum tuortu Israel nauhai khan Lalpan a pek ram, a tiem ram Kanan ram an hluo ta le, Kaleb le Joshua chauin ram an hluo ta a nih. Pathien inpakin um raw se. Vawisun hin unauhai, Lalpan hun ṭha a mi pek. Lalpan zangaina kawt a mi la hawng pek. Lalpan a ṭhatnain a mi la ko. Ieng leiin am Pathien lunginsietna vawisun hin ngainep takin hringnun hmang char char thei ta. I ṭhang naw khawmin Lalpan mi a hau a ni naw. I ṭhang naw khawmin Pathien hi a tlei thei a ni naw. I ṭhang naw khawmin van khawpui an tlei a ni naw. Amiruokchu nang le kei Lalpan a mi lunginsiet a, mi hmangai a. Khawvar luo dinga lunginsietna mi mantu hin ei dam sung ni Krista ṭhatna hi a takin intem inla hi mi nuompui a nih. Hlimna te lem hin unauhai, sungkuo mi siem ṭha naw. Nupa nun a mi siem ṭha naw. Kohran a sukhlim chuong naw. Chuleiin vawizanin a poimaw tak chu i chunga Lalpa ṭhatna kha ngaituo rawh. Ka hringnun a innur ngawi ngawi a, hringnun mi hril lova ka hmang ve hun hi um hlak. Keima tawka, amiruokchu unauhai, ka chunga Lalpa ṭhatna po po, a mi dawmkangna dam, a mi chawimawina dam ka ngaituo pha pha chun nuorsan thei ding ka ni naw ka ti a. Pathien kuom tieng ka kir nawk hlak. Lungawi takin ka um a. A ta dinga buoi em em a hun ka hmang rawn po le lawmna in ka sim hlak. Chuleiin vawizan hin tu am a na poimaw? Ei insunga tu am a poimaw a? I nuna hin tu am a poimaw a? Hun liem ta Lalpa ṭhatna thlir kir ei tiu a. Pathien ṭhuoina po po cheu ngaituo ro. Ek duran tuka mi ṭhuoi suokin. Vawisunin Lalpan khawvela hin innui ve thei dingin mal a mi sawmhai a ni tih. Pathien ṭhatna hi ngaituo ro. Krista Isu zarin ei innui ve thei ṭawk a nih. Ama hi ei hlimna tak ni naw sienla chu innuipui ding ei nei le. Lampui ding khawm ei nei nawh. Lungawipui ding khawm ei nei chuong nawh. Chuleiin vawizanin i chunga Lalpa ṭhatna po po hi ngaituo ro. Israelhaiin hun liem ta Lalpa an chunga a ṭhatna an theinghil leiin, an hriet rawp naw leiin kir zai an rel a. Chu ku chun Lalpa a suklungsen leiin thlalera an bohmang fawng a nih. A poi a nih. Malsawm a tiem seng lo nei inla khawm, building ropui nei inla khawm, mi khap kar lo, zan khat kar lo a Lalpan a sawi chim thei vawng a nih. Kut ben thekin a mi siem thei vawng. Naomi-in a damna dingin Moab rama bel a ṭam tlak lai khan, ṭampui sen veng vung kara chun Moab rama bu tamna hmun pan chun va dam awm tak hai, a na chu a dam chuong le, a pasal Elimelek a va vui a, a nauhai pahni a va vui a, kut ben thekin Lalpan a ṭhuoi kir a nih tih. Ei damna dinga khawvela hin ei bel ruot ei nawna in damna mi pek kher naw. Leiin chun Lalpa bel hi damna a nih. Ṭampui sen veng vung kara chawm theitu Pathien kut en ei sienla chu inpem kher naw ni hai. Pathien kut tlinna hi en a poimaw. I chunga Lalpa ṭhatna en kir rawh, hlim lo thei loin nu. I hlim ngei ngei ka ring. I chunga Lalpa zangaina po po en kir rawh, tiem rawh, a mal malin hlim naw thei naw ti ni. Lawm naw thei naw ti ni. Lungngai le bei loin i mitthli tla hlak sienla khawm, Lalpa ṭhatna en rawh, lawm lo thei loin um i tih. Pathien hi a ṭha. A pahnina, Lalpa ring ngamin damlo nei tiu. Joshua nun naupa Kaleb hai chun an puonhai an kei thler a. Israel thlahai pungkhawmhai po po kuoma chun, inthla dinga kan va fe ram chu ram ṭha tak a ni ngei. Ṭi naw ro. Lalpa chunga hel naw phawt unla. Chu rama mihai khawm chu ṭi bawk naw ro. An inhumhimna chu tep lo mei mei. Lalpa chu ei kuoma a um a ni nawm, anni chu ṭi naw ro. Ei chunga Lalpa lawm chun ram mi pêng a tih tiin, chuongchun thupuong an nei ve ringnain, an hratna chun Anak mihai, awm khau tak tak, kul ropuia um, building ṭha le indet indoa umhai chu, thlalera hun hmanghai hang do hne ruol ni lova. Amiruokchu Joshua hai chun, kan va fe ram chu ni ngei, ram ṭha tak a nih. In le lo ropui tak tak umna a nih, kul nghet tak tak umna a nih, mi hrat tak tak umna a nih. Amiruokchu, anni chu ei bu an nel ding a nih, ei chunga Lalpa lawm chun tiin thuthlukna an siem a. Ringnain hma tieng an intawl a nih, Lalpa inpakin um raw se. Lalpa an ring ngam a, an ring ngamna hmun pei Lalpan ram ṭha a pek a nih, Pathien inpakin um raw se. Pathien hi thilthawthei takin ei hmu chun thilthawthei takin hmu ei ta. Thilthawthei lova ei hmu chun iengkhawm sawr loin kum ei hmang suo nawk ding a nih. Chuleiin chun sawr ṭhangkai ei tiu, sawr tlak Pathien hi. Vawizan hin Pathien mi ṭhuoi danhai po po hi en kir ei tiu a. Lalpa i lawm theina dingin, i thil nei i en pha pha lawm sawt chuong naw ti nih. Khawvela mi'n an inhnar ei ti, ei hnar ei nei khawm i naw, ei lawm tak tak chuong le. Ka lungngai ni le ka beidawng nia lawmna mi petu chu Pathien hi a nih ka hriet chieng tak tak. A dang an um ta niin ka hriet. Khawvel thila ding chun chuong ti taka inhnar vek vuka lungril natpui ding khawm ka nei chuong nawh. Lalpa mi siena pei hin lungngaina chang hre loin Lalpan a mi dawn a. A mi ṭhuoi pei. Bible kan chuk laiin kut ruok takin ka um a. Pawisa ka nei ta naw a. Thla khata 200 lawin library kan thiel hlak a. Chu chun toothbrush dam, sabon dam kan chawk hlak a. Rawngbawl dingin kan suok ding chun pawisa ka nei naw a, ka lungril an hawi naw em em el a. Pathien ropuina dingin ka zuk hril naw. Pathien hi a hausa, iengkim a nei a, iengkim mi pek a phal bawk a. Ana chu a ti naw chun iengkim hi ei ta dingin an ro bawk a. Amiruokchu a nauhai ta dingin thil ṭha hrim an ro naw ti chu Pathien thu a ni bawk a. A lungawina mawl ei sirfuk chun Lalpan malsawmna hi an ro der naw a nih. Mi ei nei naw khawmin mi mansa, mi a lak a, a mi pek el a nih. Mak deu a nih. Chu tu chun ministry nei dingin kan suok ta ding a na, pawisa cheng khat khawm nei bawk lo. Ka bei a dawng khawp el a, insawng ka ṭawngṭai a. Bienga mitthli tla lung, ka lungril Pathien kuoma an rum a, Lalpa, leilung ka ta hi. Sunga thil tinreng khawm ka ta a nih ti a. Tangka le rangkachak khawm ka ta a nih, ka siem a nih ti a, iengdinga kut ruoka i mi siem a? I nuom chun hieng neka rethei khawmin i mi siem thei a. I nuom chun tu hmangin amani Lalpa ka poimaw khawm i mi pek thei a. I thu ang pei ni raw se, i nuom le kut ruokin mi fe tir la, darkar 3 vel chu um ta kan suokna ding. Lalpa, i nuom le ka hmang seng lo mi pe la, ṭha i ti le ka hmang khawp char mi pe la, i nuom le mi sukmualpho rawh. Ana chu i nei a nih ti ka hriet. Pathien ṭap pumin ka dawr a. Insawnga inthokin ka hung thla, room tieng ka bag ka hang insiem a. Lai chun mi pakhatin a mi hung ko a. Mak takin. Ka hriet ngai khawm la ni lo a nih. Chu chun kan inhriet ṭanna ni chu. Envelope hung chawi a. A sunga pawisa hung sie a. Ka hming kha khawlaia a lo hriet mani khawm ka hriet chuong nawh, mak tak. a hung pek a, a hung chibai a. Lalngailien, Pathienin a hmangai che ti charin a hung chibai a, chu envelope chu a hung pek a ni chu. Room tieng kan lawi kir a, ka ngen chu ka poimaw ding zat neka tam a lo sie a, ka lawm em em a. Lalpa, i kut hi a lo va tlin de. Tui hnar um nawna hmuna hnar siem suoktu Pathien kha i lo ni. Va ropui de ka ti a, Pathien kuoma lawmthu ka hril. Pathien hi ei lo ring ngam a, a nei a ni ti ei ring a, ei nghat ngam chun Lalpan iengkim hi aw a min ṭawmpui ngam a ni, hausak hi. Chuleiin chun vawizan hin Lalpa chunga hel naw phawt el unla, Joshua le Kaleb haiin silfen meu kei thler a, an ngenna khawm pawisa loin, lal siem ei ti, vawiin tieng kir ei ti, Aigupta ram tieng kir ei ti, tituhai khuan Lalpa suklungsen a, an bohmang der a nih. Joshua le nunnaupa Kaleb chu an chunga Lalpa a lungawi leiin Lalpan ram an hluotir a, Kanan ram a ṭhuoi lut a nih. Pathien inpakin um raw se. Chuleiin chun Lalpa lungawina dongtuhai chunga, Lalpa lungawina dongtu, Lalpa lungawina nun changtuhai, neituhai chunga chun Pathien malsawmna hi Lalpan sakeibaknei vanglai tlasamin an phing ṭam hlak sienla khawm, ama ringtuhai thil ṭha hrim hrim tlasam loa chawm hlak Lalpa chun a nauhai hi a mi chawmin a mi keitlei hlak a nih. Amiruokchu hieng ka thupekhai, ka thuruothai hi in zawm naw chun, ka rawn in ngai naw a, vawisuna ka thupek cheu hi fimkhur taka in zawm naw chun, Deuteronomy bung 28. In tieng le ram tieng khawm ṭawngsie phur ning in ta. In rila rahai ṭawngsie in phur ka ta. In ran ruolhai ṭawngsie in phur ka ta. In hnuoi rahai ṭawngsie in phur ka ta. In suok khawmin ṭawngsie phur in ta. In hung lut khawmin ṭawngsie phur in ta. In bohmang hma khat ka hnawt ding cheu a nih. Chu chu Pathien a nih. Chuleiin chun in hmaa ṭawngsie le malsawmna ka sie. In damna dingin malsawmna hi thlang ro tiin vawizan hin Pathien thlang ei tih. Ei chunga Lalpa lawm raw se. Lalpa le intlawn ei tiu a, lungawi takin ama zui pei ei tiu. Vawizan hin Pathien inpakna hla nakin ei ṭhalai chairman hril ang khan lai le inzawmin hla thlang nuom ka nei a. Ei chunga Lalpa lawm chun ram mi pek a tih, tuipui sen, sen zuoi zuoi, mi ṭhuoi kaitu Lalpa chun. Unauhai, harsatna le beidongna tam tak, 2018 thlalera a nauhai a ṭhuoi a, Kanan ram a ṭhuoi tlung ang khan vawisun hin Lalpan kum tam tak hmangainain, nuin hmangainain naute a puok a. Aw, an awi in ang khan, a chawm ang khan, Pathien hmangainain nang le kei gui a mi puok a, hi chen gui a mi puok tlung a nih. Chuleiin chun mi ṭhuoi kaitu Lalpa chun, thlaler hmuna min tlun ta, thlaler hmuna min tluntu chun Kanan ram min tlun tih. I thlarau ram